Пирӗн эфирта «Атӑлҫи театрӗсем» фестиваль пырать. Ӑна театр ҫулталӑкне халалланӑ. Ҫамрӑк артистсен пултарулӑхӗпе уйӑх вӗҫӗчченех киленме пулӗ. Унсӑр пуҫне кашниех хӑйне килӗшнӗ спектакльшӑн сасӑлама пултарать. Паян Атӑлҫи регионӗсенче пин ытла шкул тата 138 студентсен театрӗ. «Атӑлҫи театрӗ» фестиваль хыҫҫӑн вӗсен йышӗ тата та ӳсессе шанӑҫ пур. Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантарас тӗллевпе йӗркеленӗ те ӑна. Ҫак фестивале театр ҫулталӑкӗнче, театр кунӗнче пуҫланӑ. Унӑн пуҫаруҫи Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи представителӗ Игорь Комаров. Малтанах жюри кашни регионта студентсен тата шкул ачисен чи лайӑх спектакльне палӑртнӑ. Ну, профессионаллӑ ӗҫлеҫ тесе те калас килет ман. Вот ҫутӑсемпе, музыкӑпа, ну, декораци тӗлӗшпе ӗнтӗ аплах мар-ха, но кирлӗ япаласем вӗсем пӗтӗмпех пур. Куракан патне ҫав шалти туйӑмне питӗ лайӑх илсе ҫитереҫҫӗ. Халӗ конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ. Кашни регионта ҫӗнтерӳҫӗ спектакльсене телевизорпа кӑтартӗҫ. Чӑваш Республикинче ҫак тивӗҫе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ пурнӑҫлать. Килӗшнӗ спектакльшӗн СМС ярса сасӑлама май пур. Паян каҫхи 9 сехетре Мари Республикин ҫамрӑк режиссерӗсемпе артисчӗсем лартнӑ «Мой бедный Марат» спектакле курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Ритков.